is their story. This is their home. The story of Soweto on Sea. Soweto on Sea wasn't always known for what it is known for today. Crime, guns, and the paradise for criminals. But in order to find out how it was, we have to travel back in time. Okay, eligama lithi Soweto on Sea. Ligama elitsha. Le ndawo yayisaziwa as i-4+ kudala. Yayiqala eThonjeni ukuyoma ezantsi kwamaTesi. Xa ndisithi ke amaTesi nditsho kwa-BF. Naw ke ngoku apha ke e-4+ yayindawo eyayinamathafa kakhulu. Izindlu zimbalwa zithe qaqaqa izindlu, kukho uninzi labantu oonoploti ke ngabantu ke ababenemihlaba eyeyabo. Kule mihlaba yabo ke abantu babehlalisa abantu, le nto ke sithi kukusayida, besakha ii-flats ngamabobosi, bambi ke babakhele ke ngezitena, bekuya ngokuthi ngumntu onjani lowo waloo ploti. Babenamagama ke ezi ploti, zazinamagama ke ezi ploti. Njengala kule ndawo sasikuyo kwakukho oomagxaki, kwakukho ombobela, kwakukho noomni. Umni ke owakokwabo umhlaba wawukulaa ndawo singathi entla kweSerota, unyuka kancinci kweSerota ekuphumleni apha ezinyanya, kulaa area yasezinyanya. Yayingumhlaba wakwamni, ingekabikho ke iBafana istrato eli, ise-4+ ngoko. Kukho noPulenis ground, umhlaba ke yayingumhlaba weNdiya, ola kuthiwa nguPuleni. Kukho nomhlaba yosali, njengoba ubona ngaphaya kukho indawo kuthiwa kaSali, yayingumhlaba womntu lowa. Oh, yayininzi into eyayikhona, kwakhona amasimi, kwakulinywa. Sasihlala ke apha ilo Soweto. Until such time that umzingisi came over. Kulapho ke ngokulela imeja khona igama lithi Soweto on Sea. When it was the 4+, umuntu uzawukhumbula okokubana there was no infrastructure. Point number one, there were no tarred roads, no taps, no electricity whatsoever. Soweto was just a squatter camp as by i-4+, and during that time abantu mos babebhatala konoplot, abantu ababenemihlaba apha eSoweto. So then onoplot bona babesebenzisana neBantu Administration Board, which is a labor, which later on yachanged Eastern Cape Administration Board. Ukuba sakhumbona kakhe phaa kukho i-rent office apha eBedram, apho ke kwakuphulisha khona izibonda, abantu babhatala irent ekhona. So ke yatshintsha ke yonke loo meko leyo. Then after abantu benikwe i-title deeds, then it's when ke ngoku abantu they started to be free out of Orlando, aba bantu babenemihlaba, and then people who were granted i-title deeds ukuthi banemihlaba yabo. And then that was the time where they had even it back to us. Kwakule ndawo iSoweto ikuyo, akho mntu uyaziyo uba kwakunako ukuba makwakhiwe ifacility esisikolo apha eBhek esikolweni, kubekho iholo neoffice kakhansila, kubekho izindlu ezakhiweyo, kube kuhle kube lohlobo. So kwakusenyonywini nyhani apha eSoweto, neevenkile ezininzi zazingekho. Baye babini qha abantu babenevenkile apha, yayinguTshuki noPaina, iKula neChina. Abantu sasithenga kubo, kungekho bantu, even abantu abamnyama bengakwazi ukuba nevenkile to provide abantu bethu. Ingxaki ke ngoku ke eyayakhona kancinci ke ngoku, kungexesha ke ngoku ke kukho nomzabalazo,
sekucaca ke ngoku into yoba kuzonke izinto zime kakuhle kwahlalwa intlanganiso sesibanenzana ke ngoku kwaziwa namagama amabini kafuna uqonda ke ngoku into yoba njengento yokuba ke sinala magama singayithi xa sibiza le ndawo yethu sathi ntoni na. Kukho eli gama lithi Soweto, kukho eli gama lithi Mzingisi. Kwacaba ke ngoku ke kuphumela eli gama lithi Soweto ngenxa yezinto ezazisenzeka ezazixubene nento zomzabalazo. Kanti asinakwazi ukulitshintsha eli gama sibize igama limbi elilelinye makuvele kuthiwe Soweto ngoba kaloku ininzi into eyenzekileyo apha eSoweto. Laba ke kuliyabethelwa ngolo hlobo kuba kuthiwa iSoweto. Kodwa ke ingxaki ikhona because eSouth Africa ibizoba yiSoweto yesibini because ikhona iSoweto seGauteng. Wacaca ke ngokufuneka ngoyohlule ngoSoweto seGauteng. Kwathiwa iSoweto by the sea, kwathiwa iSoweto near the sea, kwathiwa iSoweto on sea. Wacaba ngoba ingaphumela indawo ithi Soweto on sea. Yaba ke ngoku iSoweto on sea kuba isohlulwa kwiSoweto eseGauteng. Lo Soweto means Southwestern Township. Besine back dwellers. You see? Kwavela theba besuswa ababantu basiwa ezinyoka. It's Kappenberg but it was changed ke kwathiwa izinyoka. Umzingisi when it came in as a trust, abantu they applied for izindlu, and especially that time they were young people, you know, because of the congestion that happened so whatever abantu ke ba relocate to Mcebisi Qundu, which is known as Mcebisi Qundu, to its extension, including izinyoka. Sizakhumbula very well because so what like it was very broad. So what with the plus. Yeah, abona abantu bathathwayo abanye ababebi kwi small sites bathatha nabo basiwa pha especially kwexesha lo council Mabizela beqala. Nesa square yayingeso square up until such time omama bathile babethengisa apha. I can mention umama uY owasweleka umama kaSakekile koZH nomnye usisi wayemhlophe wayehlala around esquareini. Abantu boqala uthengisa pha inyama ngaphakathi. Yaze kwafumaniseka into yoba kufuneka noko ibe sisquare ingabi ngomhlaba kwenziwa ke laa nto isisquare. But namhlanje xa sisijongile ayiso square, yinto endingayaziyo kuba abantwana bangayaziyo uba iSoweto usuka phi bayayidistroya, sivandaliziwe eza square, kwamoshwa imali ye-taxpayers uba makuphinde kwenziwe esa square. Umntu uzakukhumbula apha kuqala, we had a number of clubs, soccer clubs. To mention few of them, Soweto Pirates, Real City Professionals, iPondo, iAngola, and Seven Stars. Besidlala uma netball. Kwakumnandi, kwakuthengiswa kwezi stendi. Obethu nani kwakumnandi kakhulu. Ngexesha lethu ke intombazana ibingataki ngohlwa ngomgqibelo. Besinentsuku ke zohamba yawutaka ngecawa ngolosithathu nangolosihlanu, 3 days evekini. Esona sport besikhona sithandwa kakhulu yirugby. I can mention iiteam eziyi-4 zazininzi. Enye iteam yayi-Boiling Sea, abantu bayo bebehlala apha. Samwe ngakoNontandathu, oTata uJongman. Abanye bebehlala apha koZH, iteam yeSummer Rose. But on a Sunday, you knew very well that you could make games as cool because of the clubs as it gone at that time. Then abantu ke they used to go emabaleni. Ngelinye ixesha ke xana nisuka ebholeni nibheke eshowini. Before ishow nibheke eBioscope. Bekunendawo eziyi-2 ke apha eBhayi bezine-cinemas eCostin. Kokuthiwa kuseBayview ke ngoko. iReno kunye neStar. Xa ukhutshelwa ngakwezo ndawo zimbini uba nentandabuzo ba lo mntu noko unayo indawana yokuthanda. So bukhutshelwa khona. Kodwa xa kungekho mali ukhutshelwe eRio, eAgri. iRio
iyicawa today kodwa ngoko yayicinema iyiriyo apha eNew Bright. And then kwakho ke some of the discipline shippings or taverns, let me call it so. Abantu baye besiya khona ke to chitha ixesha labo ke lokuthi bazonwabise. I will mention for a few of them like Mama Balise or Nine or Bomba. From quick clubs ezazikhona bekudla ngokubakho ishows. Like uye babe fundraiser ngolo hlobo siye kwezo attend ezo show ke Crown eholweni where there was mostly beauty contests ezasenziwa ngalamaxesha the competition yes clubs ke ngoku amalady akhona yezona ndlela zasizozibonisa ngayo to attend izinto zasenjalo. Yeah, and they played an eminent role to drop irate crime theory. And the crime was also high as it is today. Into ayibalasele apha yayiyirugby neetim ze-netball ezo awuyazi uba itim yam i-Union African Bombers, so awuyazi into yokuba iphantsi kwetim eyi-Bombers omnye ke mhlawumbi be-United uyazi uba le tim iphantsi kwe-Red Lion. Zazimbini ke itim ngelaa xesha. Kwakukho i-Red Lion, kukho i-African Bombers. I-African Bombers ke yayibizwa ngokuba ngumzi waseFear Plus. Eli bala namhlanje laziwa ngoba yiDan Qeqe yayibala le-African Bombers apha eFear Plus. Lanamabala amaninzi about 4 or 5 ayekwelaa bala. I-match the-African Bombers zazidlalwa phaa. Sasiyazi apha eFear Plus bange-Easters kuzoba mnandi kakhulu ngoba kuzobakho itim esuka eKapa kwindawo ngeendawo ezibhalelweyo amazizodlala ngexesha le-Easters apha eFear Plus. I-vibe iyabona kwakho imatch, uthatha ibhanka azobeka eca kwebala, izitendi kuzawuthengiswa, umnandi ngelo xesha. Yayikhona ke neminye imidlalo ke yayikhona ke ngelaa xesha lokhula kwethu, imidlalo ke le bayikhumshayo ngoku bathi indigenous games. Isoka ke yona ke yafika mva, kwangekho mntu uyayibukela because kwangekho mntu unamdla wayo, kwangekho mntu uyaziyo kangeni uba kwakuthiwa yitim yamanene. Abantu bakhona xa bedlala sobabone bemdaka baklini, umntu angene ebaleni aphume seklini. Sasiqhele irabhi thina ubungene ebaleni uphuma umdaka ubonakala uba ubudlala uqushwa uthweni. Kwakho ke ngoku nale nto yazishow. Ishow ke yayithi zibe khona usuke into ezimanje manje noma Hlathini uye ke ngoku ezikolweni ku-organize bakho kwakho ishow ke ngoku eCrown, le ndawo ke ngonithi ighetto nina. Sasingena ngethubob. Zazikhona ke ii-clubs apha zezomculo, iMontella, iFlamingozi, zikhona neeTheroes sonwabisa obhuti abadala nosisi abadala. Enye into yayimnandi kakhulu apha eFear Plus ngelaa xesha letepu. Akho nto yayiba mandi ukuthi xa sisiya etepini siya sibigqiba sibaninzi, sizafika phaya kho abantu abadala sizabalinda batepe bagqibe. Begqiba utepa ke ngoku phaya abantu abadala kuzawungena ke ngoku le group yethu ke ngoba sifake iemere yethu. Uba ngaba ufake iemere phaya abantu abadala bemkile, hayi ke mntasekhaya kuzawukhaba laa emere iliqhusa pha. Sizake siqale silweni kuqala, silwe sawudinwa ke ngoku kulwa thatha iemere zethu goduke. But ke sikhulile sizonwabisa ngolo hlobo ngemidlalo nangesport. Kwakuthiwa kusebhasini mosapha eSoweto. One umntu awucinga ibhasi indawo apho kutshayelwa khona kuduzulu. No, it was ibhasi because Abantu abaninzi bezopolitiko ibilihlathi labo lokuzimela iSoweto. Ngela xesha eSoweto kwakunzima kakhulu, and also nolutsha ke lakhona lalo involve kakhulu, and also bahidisha ikhole yayisuka ku-Oliver Tambo ingakumi phaa ngo-1986. Ikhole yayisithi let us keep South Africa ungovernable and also render i-apartheid unworkable.
So actually, it was not very easy for the apartheid system security forces to get easily a Soweto. And ngelo xesha ke there was no crime, you know, because wonke umuntu waye engage ku struggle, you know, because ke kwakunyanzelekile but kwangekho lula because i-apartheid system yayi-vicious kakhulu. Amapolisa ayebulala abantu, they were also soldiers. Kuhamba ihippo pha, kubulawa abantu, kubulawa ulutsha, and at that time ke nabafundi, you know, they were involved, you know, kwi-struggles zabafundi. Kwakubuhlungu ke ngelaa xesha ke lengcinezelo ngoba kaloku xa kusiliwe kwakufuneka uba umntu abonakalise ubuzali. Wawungathi umntana xana onzakele ebalekele endlini yakho umkhuphe. Endaweni yoko wasike umqhusheke, umfaka nasewodrophini okanye erumini, umtshintshe impahla, umnxibise ezinye impahla, umlalise nasebhedini, umgqume, umane ubeka namayeza amaninzi bengathi umntana wakho ogulayo. Ngelo xesha naba belungu phandle apha amabhulu afuna lo mntu bengene apha bembona enxibe le nto. Ngasemva neeyadi zenu ningazibiyanga nisivulile for bakwazi utsiba bagqithe. Kwakubuhlungu because ke abedutyulwa abantwana. To an extent that each and every weekend there was a funeral. Siyayise sisiqhela ubana we know, you see that nge-weekend kuzawulana kuzawungcwatywa because amabhulu ayebulala abantu because they wanted into ukuthi apartheid ingapheli. ISoweto bufumanisa ukuthi time and again kwenzeke le, time and again kwenzeke le. Kutshiswe amabhulu, kwabethwa amapolisa. Ndikhumbula mhlambi ii-instances okanye ii-incidents ezimbini. One apho kwakubulewe ibhulu khona elalityiswe ibhakethi kuba abantu bedinwe kukungcungcutheka. Laze lathi kuba litye ibhakethi labantu abamnyama baseSoweto, lathandaza lathi alinawuze liphile, kungcono uThixo alibulale lafanyani. Kwakukho ezaa hipwana zincinci zibrownish. La majoni ke ayegeza kakhulu, ayehamba ngezaa hippo. Kwafunyanwa ijoni, labanjwa, lathathwa, labaswa. ISoweto ibixinene. So bebesoyika ungena eSoweto to an extent that even the leadership eyayikhona, you know, yePepco, yoPEICO, Port Elizabeth Congress, you know, zazibalekela pha eSoweto because of the fact that it was not easy for amapolisa bamawangena. And I engaged hands-on because into ebisenzeka bekwazi ugrunja iJohnson Road kubekwe icarport. Ufowunwa bizwe, iihippo zitshone pha. Tshona kweihippo, you know, babethwe ngepetrol bombs. And some of the soldiers killed themselves by deploy eSoweto because they knew very well eSoweto akuyilibuyayo. I want to say that amajoni amaninzi afile pha namapolisa because the militant youth that is called amabutho were also, you know, engaging them. UDr Magwayi lo ulapha eMbanga uyidlale kakhulu indima yakhe because babebalekisela kuye abantwana xa bedutyulwe abakhupheke ezo bullet. Sithi nobulele uqonda uba uyoyika, and also there were forces ababezisebenzisa, i-forces of darkness, because there were people ababebiza ngogqatsi ndotsu ababesetyenziswa ngamabhulu nabantu kwakuthiwa ngoSam. Thungatha was a notorious special branch police. Thungatha babulela abantu abaninzi, you know, like oComrade oMancama babefunda ePhakamisa. Thungatha together namanye amapolisa ke, you see, they were very, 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 very dangerous. You see, efonwa ke nangamaqabane because comrades also, you know, wanted to catch him, you know, but unfortunately zange akwazi umbamba up until wasweleka. Yeah, I have done a lot of wrong things, not only Soweto, all by, you know, because I specialize on my comrades, not the criminals. We understood very well that the enemy too, but the enemy too, it was apartheid, and there were also black people collaborate in the system, which also they were our enemy. Hence we were saying enemy. At the time, but it was a system of apartheid because there were white people, you know, who were also in our struggle, you know, like the Watson brothers,
you know, and many other white people. Besenza nemiphi to that extent. Khona imiphi eyayisenziwa kwakuthiwa zizikopion, senziwa ngamaplanga neereke nezibrinki, but yayithwala only one bullet. Nalapho it was not very easy because people were fighting, babadutyulwa, besenziwa yonke into. Most of them baye bangcwatyelwa ezwide phezulu eFeplasi. Apho kukho khona amathambo oMreye noMgovo, the likes. Bona babenelizwe elithi no, they want to be buried where the other comrades sebezikhona zisebenza, to be with them. Hence sikubona kukho lamangcwaba ke ngoku aphaya phezulu ezwide. Kune-political stalwarts ezingcwatyelwe khona phaya ezwide. Nalapha eSoweto ke yayikhona icrash yayikamama uThelejani le ndithi amabhulu agibisela ilana khona lento i-tear gas phakathi ecrash abantwana abancinci. Kwaphinda vele kwakho ke ngoku i-preschool. Lo preschool ke yaba i-preschool yokuqala yayikhona kapha eSoweto. Lo preschool ke yayi-preschool yalo uthethayo. Yayithatha abantwana bapha ku 2.5 to 3 years unyuka ke ayotsho up to 4.5 to 5 years. Abazali ke babethambisa abantwana kule preschool. Into endandiye ndiyenze ke mna ke kukubathatha ndibase ezikolweni. Ndiyobacela ke indawo ezikolweni. Ndibacele abantwana ezikolweni phaya eMzomncane. Qhubeka ke londo leyo sisabantwana eMzomncane. Bathi abazali kumnoma sibatshintshe ke ngoku ke sibase kwenye isikolo phaya eDaniels. Principal wakhona enguMakhaphela. Kulapho kwafumaneka ndanikwa i-white paper. Kule nto ke ikule white paper yayisivumela into kokuba kwindawo ngekho izikolo khona masivulwe izikolo zibe khona noba kusemahholweni noba kusezicaweni. Ndandifuna kamle le white paper ndayisakuye utata uMabizela. Kacaba ke ngoku bahleli babonisana bona bacaba ke ngoku bayishiya kuye ke ngokwesigqiba sabo uba mabasebenzisane nam kule nto mna ndiyinqwenelayo yaSoweto wabekho isikolo. Kwakukho umboko wawusetyenziswa nguSanco apha eSoweto luphotha ngezandla. Ndandiye ndithaske ezi ndawo zine-soup kitchen ndiyorecruitha phaa kwezaa ndawo zine-soup kitchen for isikolo zaseSoweto. Yambile ke nesi sigqiba sikatata uMabizela otsho ka-education. Okunene ke xa uyazi mos into zengayo akunidi busokola. Hayi ndiyachaza uba into esizela ngayo apha sizofuna isikolo. Kodwa ke abazange basokolisa ke abahlolo. Okunene bavuma ba isikolo masibe khona eSoweto. Sakhiwa ke ngokwesisikolo. Kwakho ke isikolo sali ke qhubeka ke sakho isikolo sagqitywa. Principal oqala wayelapha tishara ugeza, principal ugeza sanikezelwa kanene esisixo kwangena ke ngoku saqala ngokwesisikolo. Yaba ke ngokwesisikolo. Sasinotishara abayi-5 uqala kwaso. The school was established in 1995. 5 teachers, 5 ladies. Miss Zeka, Miss Koba, Miss Mtongana, Miss Mdliva. 5 of those ladies, they took over from those volunteers. Our first intake of learners was minus plus 150. The teachers were employed in groups. In total, I had 24 teachers. The number of learners rocketed to minus plus 920. When we started the school, we did not have the school clerk. We did not have the security officer. We did not have the caretaker. Even when I left the school, we did not have a caretaker. We did not have a school clerk. We did not have the night watchman. That tells you we were not safe. Some measures were put in place because policemen would come during the day. There were random searches for knives and drugs and this and that. But I can assure you that teachers and learners were not safe. And I must also point out that some of our learners were also involved. Our school participated in music, participated in soccer, participated in cricket. They saw themselves as heroes because
They excelled in cricket. They excelled in netball. They also participated in music. 2022 ne apha eSoweto on primary siba 4 itishara, 1 teacher kwa grade 1, grade 2, grade 3 with 70 kids, and 3 teachers kwa grade 4, 5, 6, 7. So that makes 4 educators plus a principal who sacrificed his time. You will never get him at the office from 8 o'clock. He's in the class because he can't stand sitting in the office knowing that there is a crisis in his school. And justice is not done to these kids. We expect these kids to pass grade 12 with exemption, but how can we expect these kids to pass if there are learning areas that are not being taught fairly? Because compared to other schools, it's a normal, all the learning areas are presented by teachers, but our kids are suffering. They are suffering because they are staying in this area that is Soweto on Sea, that is we have got poverty. And still, they are still suffering at school. Yiyo loo nto ndiye ndithi xa ndithi iSoweto preschool yazala iSoweto on Sea primary school because kulapho saqala khona esi sikolo. Our office is opened to everyone at any time. We are working 24/7 for the community. So our office is so much different than the others before. We are available for the people. The people can touch us at any time they need us, at any time, at anywhere. So we are available. That makes our relationships much better or good as well. We are in relation with them in terms of everything that they need. But as the office of the councillor, the community office, we avail ourselves to do those services for the people of the community. We do have challenges, service delivery challenges. We have a problem of housing. We have a problem of unbuilt sites. We have a problem of unrectified built sites. We also have a problem of some sites whereby are not registered to the owners. The municipality is still on a process of deregistration of those owners to take them from our area to the other areas. We have the problem of public lighting. We are all aware of those problems, but we are trying as much. This is our priority that we're giving you. Housing, tarring, public lighting, the sewer pipes. Our sewer pipes, the drainage system is not right, and it is possible that it can be fixed. The municipality managed to fix the sewer pipes in the other area here at TZH. We started with Rambata. They started from Rambata Street up to Elupumlweni, and with those streets, you never have a problem of drainage. You never have a problem of sewer pipes that are running out. We urge the municipality every now and then. From the previous councillors, they've been urging the municipality to help and to act in this action of the sewer pipes of Soweto on Sea. Community profile, yes, we do have a community profile, but unfortunately now, in this term, we are new in this term, the profile is no longer the same. Our ward has merged with another ward. Now we have some difficulties because now our profile is no longer the same, but we are working on that. We also have the soup kitchen that is there at Archie Street. They are busy there feeding the community. Only if the community of Soweto can come together with the councillor, then we can overcome everything that we have. Not only the councillor can overcome that, the councillor and the community. Namhla Siyolo ndihlala eSoweto, ereni yam ndaziwa nguNonki, kodwa ebaleni ndaziwa nguShabawa. Namhla Siyolo uzalelwe eSoweto, ukhulele wade wamngaka eSoweto eGqeberha iPE. Namhla umdlalo werugby umbhoxo ndidlalile ke uqale esikolweni high school standard 6, ndaphuma ku standard 6 ndaye eclubini kwa Rosa Kele Union rugby. Yeah. From phana ke ndiye ndachongwa Eastern Province ndamela iphondo lam Eastern Province Rugby
from Eastern Province ndachongwa siSpringbok ndiyamela iSouth Africa. Ndadlala ke iminyaka, and then ndafika eza stage yoba hayi ndimdala ngoku ne-injuries zidlala indima mandiyeke. Ekudlaleni kwami ke bendidlala unumber 8 person, babesithi 8 men but ke thina sithi 8 person because kaloku nathi sadlala ngoku elaa xesha ngekho amantombazana. Dlala unumber 8 until I retired. Ndangumqeqeshi ke ngoku. So ngoku ndicoacha izikolo, i-club, ndicoacha ne-province, yeah. So ezikolweni ndicoacha i-school boys under 15, under 16, under 13. Kwi-club yamantombazana ke hayi ke zonke because nakwi-Eastern Province ndiqale ndacoach under 16 ladies, ndacoach under 18 ndaya ku-seniors. So currently ndingucoach wase-Madiba's University NMMU. Sandoqala ke nabo, so I'm looking forward to venture nabo. I got myself involved in sporting, is basically rugby at the early age. Women qala standard 6. Phofu mandifuna ukuthi isports akhethanga, ne-rugby yakhethanga ndikhethanga because imba bandidlale yayibullying yosister bami, kufika kwami esikoleni babebhulishwa, so kuba singena brother ke ndim nondodana ukhoya bendlini, I had to step up ndilwe okoko esikoleni. So this other guy wathi utheni ungasebenza amandla wakho in a positive way. Ndabuza what you mean, wathi khayodlala isport because you're very strong into andifuna wonzakala. So now I went, I'm like okay manzame because ndine anger yabo, so indlela yodishana nami anger. So ndafumaniseka rugby jini ke ngquzulwana ku right kumandi. I fell in love with the sport ndaqalela uhlobo ke ndisemncinci ndinjalo. I have achieved a lot in sporting. Oqala ndi achieve ukuba ndibe ne-respect because I didn't have respect. I didn't care for nobody. Ewe mhlambi bantu remember ngathi umntana uthule benthule bengathulanga but bengathi umntana onembeko but xa unyathele bengaqoqisi bendikubetha qa. So by true sport ndafunda uba listen, kulwa is not the way to go. Yabo ngaphela ngendlela ezimbi okuba bolt wami. So oqala nje isports sindifundise ba manje respect. Achievements ke ayike si endless, like I got to represent the province yam, I got to represent the country yam, which is Limpopo and Love. Now phina umuntu odlala isport ufuna represent country yakhe, which I did. I went overseas. I've been kwi-countries engazange ndicinga uba ndaze ndiye kuzo, let alone uba ndikhwela iplane ke ndingumntana waseSoweto. That's one of the achievements endizifumeneyo. So ndi-achieve a lot kangangokuba ngengekho lapha if ndingakhange ndizi-involve esportini. What lacks in Soweto when it comes to sport, a lot. There's no facilities up in Soweto. Like from councillor's side and from municipality, abayijongela into in Soweto. So now we need to be recognized. I think by being a Springbok, Soweto, it was Ndwengulu. Abantu, they were asking, where you coming from? I'm like, Soweto. They were thinking Soweto lays a job. I said, no, not Soweto a job, because Soweto has a pie and in a history. So recognition, people don't know about Soweto. To educate youth, especially at Soweto, because youth is, they're drinking alcohol, drug abuse, teenage pregnancy. So awareness of listen, sports is the way to go. You have to think about Soweto. Nakhona ukuze sayifumana ngokuncedisana ngosebenzisana nokansila nomasipala bayazi ba Soweto indawo and kunabantu abahlala abanidwa ubomi babo butshintshe through sport. My goals are utshintsha impilo zabantwana abamnyama because siyasokola manthina siphuma kumakhaya angathathi intweni and akho lula uba uphume kwenu yesportini ube ulambile ne-empty stomach. So umnqweno wami kukutshintsha especially iSoweto ndiphuhlise, ndifuna utshintsha impilo zabantwana balapha eSoweto bafumane education, i-sport because zihambelana izinto zoyi-two, isport nemfundo zihambelana. Nam amanage uba ndifumane imfundo through sport. Ngokudlala kwami ndakwazi ukufakwa e-college ndagraduate, which azange ndicingazi ndiyifumane loo nto leyo. But ngoku abantwana the opportunities uba bafumane ibhasari through sport. So imfundo ne-sport zihambelana. Into endifuna uyenza ke ukunceda abantwana balapha eSoweto endiyaziyo uba abathatha intweni ndibakhuphe apha ndibase-sportini bafumane imfundo bazokwazi ukuphuhlisa amakhaya abo ne-community yabo. I first got involved in music early in 1996 when I was in high school. I started listening to American rappers such as Chris Cross, Tupac,
and the Notorious B.I.G., which influenced me to start writing my own songs. I then co-founded a rap group called the Indomitable Rebels, which consisted of 5 members, such as myself, Rage, Mad Prophet, Zandi, and Andy. We had performed in local ciphers, such as the Backyard Cypher, and also in big events, such as the Opera House, the Grahamstown Arts Music Festival, and the Udnake Carnival, and the Splash. We also were selected from the Port Elizabeth Top 10 Artists, and the show was done by an American record label, which was called The Divided Souls. From there, we went to perform in a competition in Boardwalk Entertainment Center. Firstly, I achieved the skill of writing and composing and producing. Also teaching myself how to do photo designing, and also passing the knowledge that I've gained to my peers and other artists around the Soweto NC, which had the same talent. We most lack the sense of unity in our community, because before we used to have the sense of Ubuntu, support from local government and our councillors. Is also the lack of equipment. My goal is to uplift my community, is to wash away the stigma of bad crime and violence in Soweto. And also our goals are to watch my children growing up in a crime-free environment and not being scared to go and play outside with other children, and also to have a sense of pride about where their parents grew up in. Okay, the time that I come in Soweto has been a long time, but I think so it is 2010. Actually, the business sometimes it goes up, sometimes it goes down. We are all depend on the customer. If we get a good customer, we are good. If we didn't get a good customer, then actually it will be a little bit difficult for us, but we're almost coping. Some customers come from Fear Plus, some customers come from Zwede, some customers from here in Soweto. But actually, most of the customers are different. Some of the customers that they know us and we know them, they treat us good. And some other customers that from outside of Soweto, we actually sometimes we face some little critical issue, but it's not much difficult. But some of the people actually they do have a respect, and some of them they don't. But as a business, we are not putting a focus for a customer. As long as they are coming and buying from us, we still get enough, we still get respect, we still get everything that we need. Because of as much as the customer that we are treating them good, and as much as that they are providing us something, and then we are all right. If I talk about Soweto, my earlier time, the time that I came to Soweto, it was very difficult at that time. Because of sometimes we couldn't able to walk until 10 meters or 20 meters outside of the shop. And every day and day by day it's getting better. But actually, if I talk about from 2020, 2019, 2018 until now, so actually now the resident of Soweto, we are not facing with any problem at all. And some of the people actually, they talk also the other guys that who are doing bad things outside of the shop. The residents spoke to them and everything, it will be sorted out. But actually sometimes we do get a problem is for some crooks. Anywhere the environment, everywhere in the world, there is a bad people and there is a good people. I wanted to tell the people from Soweto or whoever
buying from us anything. We don't have any problem with the customer. And the customer, if they get any problem or any issue, they can come and complain to us, and then we're gonna sort it out. And also some of the people that they have a different mentality, different perception, different view. So I don't want to assume something from them, but what I want to tell them that they have to come and tell us if they feel something from the business side or the service side. Because in a business, customer is a priority. We give everything for the customer because of they are everything to us. If they face some problems, even outside of the shop or inside the shop, they can come and complain to us. We're gonna solve it. Ever since I come to Soweto until now, here is where I almost grew up. Here is where I almost spend my whole time. Because of now as individual, if I go outside from here, I actually see only the people that I know, physical and appearance, that it proves that I almost grew up. I know most of the people. I don't have any problem with them. And if there is any problem that's happening around here, we actually like them to help us. iSoweto ndiyayithanda mntanam ngoba yafika 1979 iphucukile iSoweto yandenzela imali ndahlutha ndanomzi ndanabantwana ndihlala apha eSoweto. Kumnandi ngelo xesha, into yangabikho kumnandi into entle kwakumandi. Betyebile abantu balapha eSoweto, kungekho mntu sisilanda. Kusithiwa sihlala ematyotyombeni ngaloo maxesha lawo. Into endiyithandayo eSoweto neyibhizinesi ikhona. Khange kwinto esibethayo into ezenzayo kule bhizinesi yethu. Abantu abaphetheyo abasixhasi kunye nabantu banemali eSoweto. Uyandastand? Nabantu abafana noNdando, abantu abaqesha abanye abantu bangapha kodwa thina sihlala apha. Uyandastand? So ke ngoku sicela ke ngoku lenzayo kwiikhansila zalapho masisilungisele. Akudlalwa nebhola. Uyafumana imali ibe ikhona eofisini. Uyafumana bayayitya. So abantwana ke ngoba indaba bengena kwi-grass ukuthi ayi-grass. Apha eSoweto. Apha eSoweto akho nto ingekhoyo. Imali ikhona kuxhasxhaswa. Uyafumana into endingayicinga ke mna ke bendifuna ikhona iphela. Abantu basebenza abantu ikhona kwakunye. Mna ndithanda eSoweto, bandikhulele apha, ndazalelwa apha eSoweto, sisokola sinjalo eSoweto, kunqabe nemisebenzi. Sifumene nje ijopana ye-6 months yomtshayelo. So ngaske sifumane omnye obhetere sibonelelwe, siyasokola, kugqabhuka needreyini. Abantwana bethu bayakhula eSoweto kustoti. Ngaske kube right eSoweto itshintshe. Yindawo enkulu iSoweto, kuqhekezwa izindlu zabantu, kurojwa neefoni zethu. Noomama bethu xa bavele endodleni bayarojelwa. Ngaske kuyeke urojwa eSoweto. Nantso qha into endingayithandiyo. Soweto indawo ibiqhela uba right. Qha iSoweto itshintshile. Soweto izinto endingazithandiyo ngeSoweto njengamajita akii-drugs, amajita ayasimosha kwiSoweto. Into engayithandiyo leyo, and icrime yalapha iyanyuka eSoweto. Endiyithandayo ngeSoweto kodwa is that amajita lapha ibhola bayayithanda ibhola. Ibhola into yabo and qha bamoshwa zezi drugs khona. Le nto i-factor eSoweto kakhulu. Kumnandi eSoweto bhuti, enwabekile apha.
Pero zenzeka bhuti apha yhu kumnani nyanyani. Yhu serious bhuti. Yhu konwabeka apha eSoweto. Yhu amaphara manintsi bayamoshakala. Abantu abakhula iintanga zethu zitshaya itiki drugs. Bona abo bemoshakala baphela berobha bayasiqhekezela. Yinto endingayithandiyo ke apha eSoweto. Soweto abantu bakhona bafuna ukukhula. Amajita awafuni uyeka icrime. Igani zikhona eSoweto, amajita afuna uleqeka emveni kwezigani. Ebona into yoba izigana zisindawo. iSoweto ndithanda uba ikhawusi akonto ndingayenzi zonke into zenziwa ndemapha eSoweto noba ndingaba ngumntu ombi ndenze njani kwa-wrong kwathini qha ndiyawuthanda umtshovalale ndiyayazi uba ndikhulele apha eSoweto iminyaka emininzi ndajonga ibhedi yesikolo yathi Peroboram specific mass and then the reason why andifuni ukuqhelwa ngumntu noba umntu akandazi. Perhaps one day, those who want a better future and a more secured community for Soweto-on-Sea will see their dreams come true if they work together as one, because the sky is the limit.